Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. Tuiṭum cu thuanthu thawn pehpar in thu ruah tlangnak kan nei ding ih, Doctor Than Htun ih a rak simmi thuanthu kha aa lo dingin kan zir a ṭul ti kha si. Curuangah kannih khal, thuanthu kan theih ding hi a thupi zet, a hleice in kannih Laimi pawl ti thuanthu hrekkhat, atu Laimi no kan ti pei maw, kum no deuh pawl hi thuanthu lam ah a tlasam deuh tla kan si pang thei ih, curuangah kan thuanthu thawn pehpar in mallai hlawmnak ka lo nei hai ding. Ih Lailun in kan thawk pei ih ti, Lailun kan thlen hlan dinhmun pawl kha cu a sau ding ruangah kan sim lo ding ih, atu ih Laimi timi dinhmun, a neitu Falam peng, Halkha peng, Thantlang peng kan hi Lailun hi kan hrampi a si. Ih, thuanthu an sim dan ah kha Lailun ah kha, Phurhlum, Thuankai, Hlawnceu an rak thleng ti kha si. Khami Lailun ihsin atu ih Falam peng khua le ram pawl, Thantlang peng khua le ram pawl, Halkha peng khua le ram pawl hmun tinkim ah khatin a va feh khawmmi kha kan si ih curuangah kan hrampi cu Lailun a si. Ih pehtlaihnak kan nei thluh. Ih kanmah, atu ih Laimi pawl hi Lailun kan thlen hlan ih a rak thlengmi tla cu an um zo. Tahṭhimnak ah atu ih Hmar miphun kan timi tla khi ti Laimi pawl Lailun kan thlen hlan ah kan hlan ih rak um zomi an si. Cumi cu thuanthu a hmuh thei a si. Tahṭhimnak ah atu, Tlangte khua tivek, cule Zawngte khua tivek, atu tahṭhimnak kannih Ramthlo khua tivek ah tla khi Hmar pawl rak umnak thuhla kha hmuh dingmi a um. Cule Bawm miphun, Bangladesh a ummi Bawm miphun pawl tla khi kanmah Laimi thawn pehtlaihnak a nei bik in an simmi cu si, kan hlan ih a fehmi maw an si, kanmah tu ih Laimi timi pawl thawn feh tlang kan si timi kha cu zingzoi deuh kha a ṭul ding ih ti. A thupi zet in sim ka duhmi cu Falam peng, Halkha peng, Thantlang peng a ummi, a tam sawn hi pehtlaihnak nei thluhmi kan si timi kha langter ka duh ih a hleice in, Hlawnceu thuhla thawn kan sim pei ih ti. Ih keimah khal hi Hlawnceu hrin pakhat ka si ve ih, kanmah Mangkheng, Lailun Mangkheng ihsin kan hrampi, Falam peng, Halkha peng, Thantlang peng, Mizoram tiang ziangtin kan feh dan timi kha kan hlawm aw ding. Ih hrekkhat atu Lai mino tampi thinlung kan zoh tikah peng ramri in kha kan thinlung kha a luah khat tuk ih hihi a poi zet. Peng ramri timi hi, uk awknak hrangih an ṭhenmi, administrative jurisdiction ti kha si. Uktu pakhat in ziangvek, tiang, thuneihnak a hmang thei ding timi hrangah peng ramri pawl hi an tuahmi si ih, a buaipi tuk le, huaknak tiangtiang suahpi dingin buaipi ciamco khi kei cun a ṭul in ka hmu lo, a thupi in tla ka ruat lo. Cumi hnakin kha ramri nei lo, miphun sinak ih kan pehtlaihnak kha ṭha tein ruat khawm hai sehla ti kha thupi zet in ka sim duhmi si ih, Hlawnceu kha, Lailun ihsin Mangkheng ah khua a to ih, khami Mangkheng khua a to hnuah kha, hmun tinkim ah a fehmi kha kan si ruangah, atu Thantlang peng, Halkha peng le atu ih Falam peng kan pehtlaihnak thu ka von sim ding ih ti. Kannih Ramthlo khua khi, khuahlun zet a si ve Falam peng ah cu. Falam peng ih khuahlun zet ih hmuhmi cu Thlanrawn, cule Ramthlo hi a si. Khuahlun zet si. Ziangahtile Thlanrawn le Ramthlo hi Hlawnceu hrin Mangkheng khua an to hlan hman ih rak um theimi tla a simi khua kha si ti, cule Halkha peng ah a si le Chuncung, cule Thantlang peng a si le cu, Khuafo le Lungzarh, khimi khi khuahlun zet kha an si. Ih khami pawl ah ziangtin Hlawnceu pawl thawn pehtlaihnak kan nei, kap khat leikap in kan sim a si le Falam peng mi kan ti pei, atu Lai ṭawng in kan hmang a si le Falam peng mi a si lo le Lailun hrin kan ti pei maw? Phundang in cuti, Lailun thawn pehtlaihnak nei thluhmi kan sinak kha langter ka duhmi kha si ih. Atu ih Halkha peng khua an va din hlan, Thantlang peng khua an va din hlan ah Lailun ah hi kan rak um hmaisa, tiah kha ka sim zo. Ih hrekkhat cu atu ih Zathang, Cinzah tivek tla khi, atu ih Lailun lam ihsin kha Halkha peng ih a va thlengmi an si, Halkha peng ihsin atu Mara tiang khi ti a va feh vivomi an si, hrekkhat cu Mizoram lam tiang kha an feh. Ih kannih Ramthlo ihsin, kan pu Ṭial Bik ih fapa Tumkhua in kha atu ih Rulbu khi a va dinmi si. Cule Rulbu in khi Ṭiahdai khi Tumkhua ih fapa Dokulh in kha a hon din bet ih ti. Cule Ṭial Bik ih fapa Ngunthang in kha atu ih Hrianghnang khua khi a din. Ih Tlangte khua khi a hlanlai ah hi vei hnih lai cu an rak din dah zo ti si, Hmar miphun tla kha an rak um dah hmang khatin kha si ih, Tlangte khua khi vei hnih an rak din i a siat i cumi hnuah Ramthlo ihsin Khilteng phun in a kan timi in kha an va din i Tlangte ah kha kan mah Hlawncheu sung thotho kha Tlir Hmung tla kha a rak feh ve. Khami Tlir Hmung in kha atu i Tlangkhua khi a va dinmi a si, Tlangkhua khi ti. Tlangkhua a va din i, cule Tlangkhua kiang i khua fate zet pakhat Aibuk a um. Aibuk khua tla khi Lungtar ihsin Tlangkhua i a rak fehmi in, khatin kha Aibuk khua khi an va dinmi si, Lungtar ihsin Tlangkhua an va um i Tlangkhua ihsin Aibuk an von din. Khatin kan pehtlaihnak tete kha Thantlang peng lam pawl tha cu, cule Tlangkhua an din hnuah khami Tlangkhua dintu Tler Hmung i a fapa ti, Tler Hmung i a fapa Chawn Iap in kha Tahtlang a hei din bet. Cule Tler Hmung i fapa Tei Ṭhio thotho in kha Tikhuang Tum khi a hei din. I cu, cule Tlangkhua i ummi Vailian in kha Chinghual kha a din. I atu i Khualhring Tlang kan timi khi kanmah Falam peng thawn pehtlaihnak a nei thluhmi kha kan si thotho, a ol zawng in cu Ramthlo thawn kan pehtlai aw thluh i ti. Khatin rulbu an rak din ṭum ah hi kanmah Ramthlo ihsin Cenhrang hrin kan timi Thangsuah ti pawl tla kha rulbu an rak feh ve. Khami Thangsuah kha a fale pawl kha atu i Thantlang peng ti Lungzarh lamah kha an rak vai i khatin neta Lungzarh ihsin Thangsuah i fale pawl anmah cithlah kan ti pei cu ti, anmah cithlah ihsin Thantlang peng atu i Farrawn tla khi an va dinmi kha si. Farrawn tla kha an va din, khami Farrawn an thleng hlanah kha atu i Thantlang peng Lungzarh ah cu an rak um ve ti khatin kha pehtlaihnak kan nei, kan va feh. Cumi hnuah atu i Leitak khua khi, Leitak khua ihsin mi uk dingah kha atu Falam peng thotho in Hlawncheu hrin sungah kha ti, Saithang kha mi uk dingah kha an rak ko. Mi uk dingah an rak ko i Hlawncheu si i Leitak ah kha mi uk a va ṭuan. I khami Saithang in kha Leitak a uk hnuah kha khua tampi atu i Zophei ram kan timi pawl khi ti Hlawncheu hrin in kha an va dinmi si. I Falam peng le Thantlang peng le Halkha peng khi pehtlaihnak kan rak nei thluhmi kha si, ziangahtile cu hrin khat ihsin khatin a pengmi kha kan va si vivo. I pakhat a thupi zet kan theih dingmi cu atu i hrin kan timi pawl hi ti, hika hin Hakha holh in ka von chap tut tuah lai i chung, Zathang chung, Cinzah chung, Chianhlun chung, hei ti bantuk chung kan timi pawl hi Lailun kan phak hnu i a chuakmi lawngte an si. Atu Hlawncheu, Zahau ti bantuk zong hi ti Lailun kan phak hnu a chuakmi lawngte khi an si. Mah Lailun kan phak hlanah mah bantuk hrimhrim a rak um lo. Tikah Lailun in ka dangah atu Chuncung hei ti bantuk, ka dangdang Halkha Phailen Zawl hei ti bantuk an va kal hnu i mipa pawl nih khan an pu le min i bunh in khan chung tete kha an rak dirh hna. Mah chung an rak dirhmi kha atu tahchunhnak ah Zophei ram hna khi ti Lautu tiangin ti Zotung tiangin khan an va phak, Mara ram tiang an va phak tikah chung tete kha pakhat a thar tete a chuak ṭhan lengmang, chuak ṭhan lengmang. Tahchunhnak ah Hlawncheu zong Falam peng ah a tam deuh nih Hlawncheu chung kan si kan ti nain Thantlang peng Leitak an va phak tikah mah Hlawncheu chungin khan an vai ṭhen chap rih tampi kha ti. Mah pawl cu atu Zophei ram i kan hmuhmi hna khi tampi an um la. I Zophei ram an va phak tikah Hlawncheu chung an i ti ti lo, chung dang tu in khan an va chuak ṭhan. Mah kha kha Laimi nih chung kan i ser ning kha si le ti. Tuchan ah cheukhat nih Zophei, Zotung, Lautu, Mara ti pawl zong khi amah tein khin miphun pakhat phun in a ruatmi zong khi kan um men lai ti a si lo. Miphun pakhat in dang tein a dir khomi an si lo. Kan i pehtlai viar hna Falam peng minung he khin ti, phun khat kan si hna. Kan nunphung zong ai khat, kan nuntu khuasak ning zong ai khat. I amah chung tete kha Mirang in cun clan an ti le ti. Mah tete in kan va dirmi kha miphunpi bantuk ah khan kan va ruah sual le cheukhat nih cun atu tahchunhnak ah Zophei, Lautu hna khi cu a va ngan deuh in, Mara hna khi a va ngan deuh in khan an vai funtom hna le mah a chungah khin a hme tete kha tampi an um hna. Mah bantuk in a kalmi kan si caah pehtlaihnak a ngeimi lawngte kha kan si hna, unau kan si hna a fawinak in cun i miphun dangdang zong kan si lo. I pehtlaihnak a ngeimi lawngte kan si caah nihin ah zeidah kan ruah a herh ti ahcun peng ramri ti bantuk, a tlang tlang in kan dirmi ti bantuk, mah bantuk kha i ṭhencheunak ah hman ding kha a si lo. I a peng ramri, a tlang ramri ti bantuk hi cu remh khawh pengmi kha si. Kha bantuk in a phu hme tete in kan dir ah khan cun Chin miphun hi zeitik hmanh ah kan ṭhawng kho bal lai lo. Mah nak in kan i pehtlaihnak kha biapi in khan kan chiah kha a herh. Lailun in zei bantuk in dah kan va chuah hna i, zei bantuk phun in dah kan va karh i, zei bantuk chung dah kan va ser. Mah pawl hi aa pehtlaimi lawngte kan si hna. Chin ah khan aa funtom ding lawngte kan si, kan dihlak in Chin miphun kan si. Chin miphun ah lungnge tein, Chin miphun ah lungrual tein kan feh ding timi lungput nei thei ding kha a thupi zet. Kan peng ramri, kan tlang ramri ti vek kha kan thinlung in ṭhenṭhektu ah hman ding kha a si hrimhrim lo. Khami kha cu uk awknak hrang liauliau i tuahmi thil si. A ol zong in atu Lai ṭong in kan sim le, myone ukchukyimu pakhat in himi ramri lawngah thu a nei thei timi hrangah an tuahmi kha si. Pakhat le pakhat ṭhen awknak hrangah, pakhat le pakhat dokalh awknak hrangah, pakhat le pakhat lungrual loin umnak ding hrang i an ṭhenmi kha a si lo. Khami pawl kha kan duhduh in rem theimi si ne ta ti. Curuangah peng ramri pawl, tlang ramri kan tuahmi tete pawl kha kan miphun in ṭhenṭhektu ah hmang hram hlah uh sih. Lailun ihsin a fehdarhmi lawnglawng kan si, pehtlaihnak nei thluhmi kan si. Lailun ihsin a fehmi ah atu i Bawm, Bangladesh ram i ummi Bawm pawl tla khi an tel. Atu i Bawm ṭong khi ti, kanmah Falam, Hakha, Thantlang thawn khi 80% cu a bang a thluhmi si. Atu a Bawm ca in an nganmi khi ka siar thluh thei. Kannih Ramthlo ṭong thawn tla cu Bawm ṭong khi a nai aw zet, kan hmangmi tla khi a bang aw thluh thluh zik in khi a um, cutluk rori in kha. Ziangahtile Bawm kan timi pawl khi atu Thlanrawn ihsin, Khuafo ihsin khitin Bawm lam tiang a va fehmi kha an si. Sim duhmi cu pehtlaihnak ṭha zet a neimi unau khat kan si. Khami kha kan ramri ruangah buai ciamco, kannih ram ah nannih ra hlah uh, annih ram ah nannih feh hlah uh, ti vek kan sim reromi khi atu i san dinhmun thawn kan sim a si ahcun, a niam zetmi khuaruahnak hruaitu dinhmun in kan sim a si le cu kha vek ruahnak a aupitu kha hruaitu ṭha lo hmanh ah kha sim thei kha an si. Curuangah unau kan sinak kha, Chin miphun ah pumkhat kan sinak kha a langter thei uh sih ti kha tuiṭum ah thuanthu thawn mal lai ka lo hlawm duh haimi si, tampi ka lungawi.